IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti iliti sa Nicolas nga da iti naangay a panangibulong ti school supplies kalamansi seedlings ken payong kadagiti 70 nga ubing iti nasaw nga ili ibatad na adto iti school supplies ket nagapu iti dakkel mall iti iliti sa Nicolas dinto tanagapu iti LGU dagiti seedlings ken payong iti programa iti munisipyo na palit basura. Well, iti palit basura ket adapay in line with this adapay dito programa dang palit basura balik eskwela kun ada isong ada dagiti estudyante nga naikan iti school supplies nga nangabel kadagitoy palit basura naikan da iti school supplies nga in sponsoran iti Robinsons Ilocos. So agyaman da iti Robinsons Ilocos ta isoda po iti nangtad kadagito iso supplies. Katimot inter munisipyo counterpart na isoda iti payong ken diti seedlings dagiti kalamansi kapno maikan iti awareness dagiti ubing nga talipatun da iti environment pabail iti napintas nga pinangidulin da kadagiti basura. kabayatan na nagyaman dagiti naganak ana ipayat kadagitoy aparabor. Ket pagyamanan mi sir ta ada takala tulong mat kanyami nga medyo kagipit di pinaggatang sir. Dakkel mat nga ba nagdenti sir nga naipahit ti LGU kadigiti agbasbasa ket tagyamyaman kami ta adda deti palit basura balik eskwela. Thank you very much. Iti agdama ket adupay ti aktibidad ti dakkel mall akas kuma iti panang tulong kadagiti brigada eskwela ken panagipaay kadagiti school supplies. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.